tahi ā mea māmā roa paʻi ïa. Tāpiri nei, tae nei hōʻē faito moni, ʻia ʻoe e faʻatupu e moni e fare tō. Piri te 1 mirioni te faufaʻa o te roaʻa mai teie poʻipoʻi nei i roto i te hoʻo pātēraʻa o te mau tauihaʻa e haʻuti roro uira nō te hōʻē teitei nō Papeʻete e tuʻuhia i roto i te topa tari. Haere atoʻa tātou i te motu Tona, Monirē nei ʻua haʻamata te rururaʻa te mau hautiʻa mā nō Pātitifa, ʻia fāriʻihia te nūnaʻa, mai roto mai teie mau manihini iho ra, faʻanahoraʻa te nūnaʻa tāna taoʻa hōroʻa o te tapa, te faʻaineineraʻa i te taoʻa tā tātou i hiʻo atoʻa mai i teie pō. Teie atoʻa hōhoʻa teata Children of Teahupoʻo, Tama nō Teahupoʻo, parau mau teie ʻāre nō Havaiʻi. ʻUa ʻitehia nā te ao nei, ʻua haʻafaufaʻa atoʻa rā te feiā tāviri i teie hōhoʻa, te nūnaʻa e ora ra i teie vāhi. Terā mai, nā Poroiha fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, 24 nō teie ʻātete. ʻIritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere tātou i Papeʻete, hōʻē taiete ʻo tei tuʻuhia i roto i te topa tari, taiete ʻo tei hoʻo na i te mau tauihaʻa e te mau haʻuti atoʻa nō te ʻohipa roro uira. ʻO teie mahana ʻua faʻanahohia te tahi hoʻo pātēraʻa o te mau tauihaʻa, nā hoʻi te taʻata ʻo tei ʻāmui atu, piri te 1 mirioni te faufaʻa o tei roaʻa mai i roto i teie nei hoʻoraʻa, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Mere Teato. Adjugé 10 594. Tē vai ra tei tae tino mai, tē vai ra nā te ātea noa. Teie poʻipoʻi, ʻua rau mau tauihaʻa i hoʻo pātēhia. Mau tauihaʻa e haʻutiraʻa i niʻa i te mātini roro uira nō Papeʻete, tuʻuhia i roto i te topa tari. Mai te pārahiraʻa haere roa i niʻa i te mātini roro uira. Terā hoʻi te ʻaurā māʻa pārahiraʻa oti atu ai. Nō te ʻutuāfare, e? Terā tahi ā mea māmā roa paʻi ïa. E tae nei hōʻē faito moni, ʻia ʻoe e faʻatupu e moni e fare tō. ʻAita ātea roa. On fera pas de bonnes affaires. ʻAita e roaʻahia iāʻu, rahi roa te taʻata i niʻa i te mau haʻuti. ʻUa roaʻa iāʻu te hoʻo mai e te taʻatoʻaraʻa o te mātini roro uira nō te haʻuti i niʻa i te natirara. ʻOaʻoa roa vau ʻaita te moni tāʻu i faʻataʻa i hau atu, ʻua roaʻa mai teie, faʻahiahia roa nōʻu, ʻa tahi rā vau ʻua haere mai ai i te hōʻē hoʻo pātēraʻa. Huru ʻē riʻi, terā rā, mea au roa. ʻUa tae rahi mai te taʻata nō teie mātini haʻuti piʻihia Arcade Flipper. ʻO tā Christian e faʻahiahia nei, ʻaita rā i roaʻa iāna. ʻUa manaʻo vau e hoʻo nō tāʻu mau moʻotua faʻaʻohipa ia rātou i te fare e ʻaufau atu ai ia rātou. E horo rātou nō te haʻuti i te mātini, hoʻi faʻahou mai ia tāʻu moni. 1 mirioni farāni Pātitifa te faufaʻa i roaʻa nō te hoʻo pātēraʻa tauihaʻa a teie taiete. ʻUa tāpupuhia te mau tauihaʻa e ʻaufau rahi te taʻata, ʻaita i haʻamauhia te tārifa. ʻO vau i haʻamata vau i te hoʻoraʻa 1000 farāni hōʻē ia pupu tauihaʻa. Tōʻu manaʻo, ʻoaʻoa rahi tō te feiā hoʻo. Mahana māʻa i muri nei, e faʻatupu faʻahou ʻo Laura i te hōʻē hoʻo pātēraʻa i Tipaeruʻi. Mau tauihaʻa i haruhia i te mūtoʻi a te hau pāruru i te ʻōtiʻa moana. Mai faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire pū nei, ʻua matara faʻahou teie hoʻi fare nō te taʻatoʻaraʻa Tipaeruʻi Grand, toru matahiti, faʻataimeraʻa ʻoia i tāna mau faʻanahoraʻa, pōrua ʻōpuaraʻa hoʻi mai roto mai te ʻoire, te faʻatupuraʻa ia i te parau hoʻi o te hōʻēraʻa, hōʻēraʻa i rotopū i te mau ʻutuāfare, nā roto atoʻa rā i tāna mau tauturu, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Esther Paro Cordet. ʻUa oraora faʻahou teie fare quartier i Tipaeruʻi Grand, e vāhi fārereiraʻa nō te mau ʻutuāfare. ʻUa hau atu 30 matahiti tō rātou ora-noa-raʻa i teie mau fare tahua nohoraʻa tōtiare, varavara te taʻatoʻaraʻa e fārerei nei. ʻAe, ʻua rahi rā bâtiment, mea rahi taʻata. ʻUa hau paha e 100 taʻata, ā? Mea rahi taʻata. Mea au atoʻa ia fārerei i teie mau taʻata. Mea au atoʻa ia, mea au roa mā, mea ʻoaʻoa roa. E au taime hora, mea ʻoaʻoa roa paʻi ʻo ʻite ra ʻo hau tā, matara ʻo hau paʻi, ā? ʻUa ʻōpanihia ana teie fare nō te taʻatoʻaraʻa i te ʻoire nō Papeʻete, mea tātā roa te fenua, te mau ʻāua e haʻati nei teie fare. ʻUa vaiiho mātou teie vāhi toru matahiti teie nei, nō te mea ʻua rahi te mau faʻanahoraʻa i faʻatupuhia nā te ʻoire, faʻaineine mai teie tahua tūʻaro, teie fare quartier, nā mua aʻe faʻahaere mai te mau huiraʻatira. ʻUa ʻāfaʻi mai te mau metua i tā rātou mau tamariʻi, hoʻi atu ai i ō rātou ra, ʻua tomohia na te mau rauti nā roto i te mau aroā, e ʻua faʻaroʻohia tō rātou reo. Hōʻē ā tupu terā fārereiraʻa mai terā, i reira e tātou e fārerei faʻahou ai, i reira e tātou e rave ʻāmui i te ʻohipa. ʻUa faʻahoʻi atoʻa mai te ʻoire nō Papeʻete i tāna mau tauturu nō te ʻimi i te ʻohipa, nō te faʻatupuraʻa i te mau ʻōpuaraʻa i Tipaeruʻi nei. E matara noa teie fare mai te monirē, tae atu i te mahana 5. Mea maitaʻi e faʻanaho i te tahi tāʻatiraʻa, nāna atoʻa paʻi e arataʻi atoʻa te mau huiraʻatira paʻi, i niʻa i te mau tāpura ʻohipa e nehenehe e rave nō tā tātou quartier. Mea fānaʻo Tipaeruʻi, teie te pitiraʻa o tāna fare quartier, mea faufaʻa, tē tāuʻahia ra teie mau ʻutuāfare, ʻia ʻore hoʻi rā te mau taureʻareʻa, ʻia topa i roto i te fifi. Haere mai. Haere mai, les enfants. Mai. Terā mai, nō te oraraʻa o te mau ʻoire, reva roa tātou i Tonga, ʻaita e ʻōroʻa, ʻaita te tapa e faʻaʻohipahia e taoʻa hōroʻa, i roto ānei i te tāʻatiraʻa, ʻaore rā te faʻaipoiporaʻa, te fānau, te hunaraʻa. I te motu nō Tongatapu, ʻua ʻite mata roa atu tō tātou nā Papeʻete e Tiarinui Pahuʻiri Philippon e ʻo Mike Liral i te hāmaniraʻa o te taoʻa. Tē tūfetuhia nei teie tapa i muri aʻe i te ʻōroʻa a te fare haʻapiʻiraʻa. E vauvauhia nō te pārahiraʻa, e ʻaore rā nō te aroaro hōtēra. ʻIa au i tōna faito, tītauhia te mau taʻata ʻanaʻanatae nō te faʻaineine i te tapa. I te mau Faraire atoʻa tē fārerei nei teie pupu vahine nō te tuhaʻa nō Puke. Tei reira i tāna peru tapa, tei faʻaineine aʻe na hia, i ʻō nei e faʻatūʻatiʻatihia ai, e riro roa mai ai hōʻē tapa ʻaʻano maitaʻi. Nō taua faʻanahoraʻa ra, e faʻaʻohipahia te pia māʻa e te pape. Teie ia tā Fononga e faʻarapu nei, tē hinaʻarohia ra e maha rite ra. E haʻapihaʻa, faʻarapu noa atu ai e tae atu ai i te paʻariraʻa o tā ʻoe hinaʻaro ra. ʻIa oti, tīaʻi noa atu ai ʻia toʻetoʻe riʻi, parai atu ai i te tapa, ʻaore rā i te ʻahu. ʻUa ineine te pia, e haʻapeʻepeʻe ia nō te faʻahoʻi atu i te mau māmā e tīaʻi mai ra, nō te mea tē ʻohu noa ra te hora, tē toe faʻahou ra te ʻohipa. Hōʻē noa taime i te hepetoma rātou e fārerei ai nō te tapa. ʻIa roaʻa te ʻaʻano e te roa, e tauraʻihia te peru tapa i te mahana, hou ʻa pāpaʻihia atu ai i te mau hōhoʻa, e pūpūhia atu ai, e ʻaore rā, hoʻohia atu ai. If people, children marry. E pūpūhia te tapa i te taime tāʻati ai te tamariʻi. ʻAore rā, i roto i te ʻōroʻa fānauraʻa. Mea faufaʻa roa te tapa i Tonga nei. I teie nei peho, ʻo Folau Hola tei nōminohia e te tāʻatiraʻa Longa Fonua a Fafine Tonga, nō te haʻapārare e te pāruru atoʻa i te mau ʻite o te mau tupuna. E vāhi hoʻohoʻoraʻa atoʻa teie, nā te feiā rimaʻī, e pū atoʻa rā nō te ʻite. ʻAita e faʻataʻaraʻa i te hōhoʻa, mai tā ʻoe hoʻi hinaʻaro ra. Teie rā, tē vai atoʻa ra te mau hōhoʻa tumu nō te fenua nei, mai teie nei vaka tou. Nā te reira tāpaʻo i faʻaʻite mai ē, tei hea te muriraʻa. ʻUa peʻe atoʻa tāna tamahine ʻo Pasimati i tōna ʻēʻa. Mai tōna naʻinaʻiraʻa te haʻamataraʻa i te tāʻiri i te tapa. Mai te mea, tē vai ra te pāpaʻi ra i te hōhoʻa i niʻa i te tapa, tē vai atoʻa ra te faʻaʻohipa nei i te ʻiri, e ʻua nanaʻohia te mau hōhoʻa, mai teie i fatuhia na e te ariʻi vahine Sālote i mūtaʻa ra. I tōʻu naʻinaʻiraʻa, ʻaita vau i ʻite i te rave i teie huru ʻohipa, tōʻu rā haʻapaʻariraʻahia e tōʻu metua vahine, tāʻu e ʻoaʻoa nei. Tei roto atoʻa vau i teie uʻi, ʻua ʻite i te tāʻiri i te tapa. Tāʻu atoʻa e piʻi nei te uʻi hau, e ara, ʻeiaha te tapa ʻia moʻehia. ʻAita e taʻata Tonga e ʻaita i ʻite i te hāmani i te tapa. Nō reira atoʻa paha, e ʻere i te mea paʻari roa ʻia hoʻohia i te mātete nō Nukuʻalofa. Tei te huru atoʻa ra o te taʻata pāpaʻi hōhoʻa, mai iā Sinisia ra te huru. Mai te huru ra ē, e rāveʻa tāmarūraʻa teie iāʻu. ʻIa pārahi au nō te pāpaʻi i te hōhoʻa, ʻaita tōʻu e fifi faʻahou. Mea au nāʻu i te feruri, rave atu ai. ʻEita atoʻa tāʻu mau tamariʻi e te mau moʻotua e haʻapeʻapeʻa. E ora noa vau iāʻu iho. ʻIa tanotano, e haere roa i te 100 tauatini farāne tāna mau tapa. Mea hoʻo roa te mau rātere i tāna mau taoʻa, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō rātou tere i Tonga nei. Terā mai nō te faufaʻa a te nūnaʻa, ʻāreʻa te rururaʻa a te mau hau tiʻamā nō Pātitifa Monirē ʻua haʻamata, te tahi o te mau tumu parau faufaʻa i tāpeʻahia i teie matahiti nei, te fifi ia e orahia ra i teie nūnaʻa Kanaki. ʻUa tae atu te peretiteni Brotherson, faufaʻa atoʻa ra o teie rururaʻa tātarahia mai tātou e Tiare Nui Pahuʻiri Filipa. ʻOia mau, a Monirē, teie nei rururaʻa e haʻamata ai i te ʻoire pū nō Nukuʻalofa i te motu nō Tongatapu. 18 rahiraʻa raʻatira nō te moana Pātitifā ʻo tē ʻāmui mai i ʻō nei, te mau faʻatere nui mātāmua e tae noa atu i te mau peretiteni, te tumu parau ʻo tē tuatāpapahia e rātou te parau ia nō te arutai māreva, te pārururaʻa i te mau ʻōtiʻa moana nō te rāvaʻairaʻa, nāhea atoʻa e haʻamaitaʻi i te mau ʻaitauiraʻa i rotopū ia rātou. Hōʻē atoʻa tumu parau rahi ʻo tē hoʻi mai i te ʻairaʻa maʻa i teie nei haereraʻa, te parau ia nō te fenua tā rātou nei teie e ora nei i roto i te ʻārepurepuraʻa tau ʻāvaʻe i teie nei, e aha te ananahi o teie nei ture māʻiti i ferurihia mai nō te fenua tā rātou nei, ʻo tei atoʻa ia te tahi mau tumu parau tā rātou e tuatāpapa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa i rotopū nā fenua 18 ʻo tē ʻāmui mai i roto i teie nei rururaʻa, e piti fenua e ʻaita i tiʻamā, Pōrīnetia Farāni nei, e te fenua Taratoni. Terā mai, nō Tongatapu, hoʻi roa mai tātou i te ʻāiʻa nei, haere tātou i ʻArue nō te hoʻo mai teie faʻaineineraʻa nā taʻata e ono, rātou i te tuhaʻa o te ʻohipa ārai, te pārururaʻa hoa, ʻia au hoʻi i te mau mauhaʻa, ʻaore rā, ʻōfaʻi tūpita e mauhaʻa haruru ānei, nō teie taime nei, 14 taime tō rātou tonoraʻahia, terā i terā vāhi te fenua Tahiti nei, nā reira atoʻa i te mau motu, Mere Teato, Thomas Chabrol. 16 matahiti tō te ʻInati Tamatoa i te oraraʻa i te fenua Farāni, ʻa tahi ʻoia ʻa hoʻi mai i tōna fenua ʻāiʻa. ʻUa riro mai ʻoia ei faʻehau e pāruru i te taʻata, ʻeiaha te ʻōfaʻi tūpita e haruru. On arrive sur place, on prend contact avec la personne qui a fait la découverte. ʻIa tāpae anaʻe māua, tōʻu hoa i te vāhi tē vai ra te ʻōfaʻi tūpita, e uiui faʻahou māua i te taʻata tei ʻite mai. I muri māua e ʻāparau ai, e faʻaoti roa ia i te tereraʻa ʻohipa e tiʻa ʻia rave, i mua i te ʻōfaʻi tūpita ʻeiaha e taiā. E tiʻa iā ʻoe e vai pāpū te raveraveraʻa, ʻua haʻapiʻi mātou e nāhea. Après, on est formé pour, hein. I te tahi mau taime, e ʻāfaʻihia te mātini nō te fāfā i te ʻōfaʻi tūpita. E rāveʻa atoʻa teie nō te pāruru i te mau faʻehau. Dans de nombreuses situations, il est très important d'utiliser le robot de façon à travailler à distance. ʻUa rau te mau taime e tiʻa iho ā e faʻaʻohipa i te mātini nō te tāpiri i pīhaʻi iho i te ʻōfaʻi tūpita. ʻEiaha te taʻata ʻia pēpē. E nehenehe tā mātou e faʻaoti e ārai i te mea faufaʻa. I muri, e tūpohe roa ai. ʻAore rā, ʻaita atu e rāveʻa tā mātou e tiʻa iho ā e tūpohe roa i te reira vāhi, nō te mea, rahi atu ā te ʻati mai te peu e haʻutihia. Et parfois, on n'a pas le choix, il faut détruire sur place puisque c'est trop dangereux à être déplacé. I roto i teie piha, ʻua faʻataʻahia te mau ʻōfaʻi tūpita huru rau i ʻitehia i te fenua mai te matahiti 1850 ʻa tae mai i teie matahiti. On a vraiment tout un pan d'histoire en passant par I ʻō nei tē vai ra te mau ʻōfaʻi tūpita ʻo tē ʻitehia mai te ʻōmuaraʻa o te tamaʻi mātāmua, te piti o te tamaʻi, e haere roa mai i teie tau. I terā ra tau, tē vai ra te mau ʻōfaʻi ʻo tē pūpūhia mai, ʻua topa te reira i te mau vāhi atoʻa. Tē vai ra te tahi ʻua faʻaruʻehia i roto i te repo, i roto i te mau ana, ʻaore rā, i roto i te mau fare. Tē vai atoʻa ra ʻua faʻaruʻehia i roto i te miti, e nā te ʻare i faʻahoʻi mai i te pae tahatai, i reira te ʻiteraʻahia mai mātou. Reviennent en bord de plage, et c'est à ce moment-là qu'on les découvre. I roto ʻōna e 14 ʻōfaʻi tūpita i ʻitehia mai e teie pupu faʻehau mai te ʻāvaʻe nō tēnuare o teie matahiti, e ono ʻo tē riro mai ei ʻōfaʻi tūpita ʻī, ʻauaʻe ra, ʻaita i haruru mai. Terā mai taui roa tā tātou nei tumu parau, te ʻare nō Teahupoʻo ʻua ʻitehia tōna parau nā te ao nei, hau hoʻi te Heiva Tūʻaronui i te ʻāvaʻe i maʻiri tātou, teie hōhoʻa Children of Teahupoʻo, e nā roto hoʻi i tō tātou nei reo te tama nō Teahupoʻo, ʻua pata atoʻahia i roto i te mau fare teataraʻa nō Farāni, haere roa atoʻa i Europa mā, poroʻi faufaʻa rau tā tātou e tāpeʻa mai nō teie feiā faʻaheʻe, ʻaita atu te pārururaʻa i teie nei tuhaʻa nō rātou. Terā mai te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Nicolas Perez. Te ʻare nō Teahupoʻo i te reo o te feiā faʻaheʻe, te ʻare nehenehe roa aʻe ia o te ao nei. Nā teie hōhoʻa Children of Teahupoʻo, tama nō Teahupoʻo e haʻafaufaʻa nei te oraraʻa o teie nūnaʻa o te hopeʻa purōmu. Hau roa atu 35 miniti teie hōhoʻa. Nō teie hoa uʻi ʻāpī i ʻō nei e ora, e hōrue ai. Gilbert Teave, Tahuraʻi Henry, ʻĀpiti-atoʻa-hia mai ra te ʻaravihi ʻo Tim Makena. Nā roto i tāna mau hōhoʻa pata, hau i te 25 matahiti i te faʻatianianiraʻa i teie ʻare. Il y a vraiment un attrait de... Tā mātou i hinaʻaro i te faʻaʻite i te taʻata, taʻa ʻē atu ia i te ʻare, e aha te huru o te oraraʻa o te nūnaʻa nō Teahupoʻo. Te ʻaru tei māreva, te oraraʻa o te taʻata i te mau mahana atoʻa ʻia haere rātou nā niʻa i te ʻēʻa turu, i te haere atu ia i te tahi pae. E nā reira atoʻa ia i te taʻata e rave nei ia i te poti, nō te mea ʻaita i purōmu faʻahou. E ʻere noa te oraraʻa o teie nūnaʻa, te ʻaru tei māreva, e ʻatuʻatu, pāruru atoʻa ra i teie faufaʻa, te poroʻi rahi atoʻa ia te feiā tē ʻohipa nei i teie hōhoʻa. C'est l'année de Teahupoʻo, quoi. E matahiti teie, nā ʻō tāua i te parau nō Teahupoʻo, inaha, rahi atu ʻo tōna roʻo. Ei hiʻoraʻa mai teie paturaʻa ʻāuri Eiffel i Pari, e hinaʻaro hoʻi te taʻata e haere roa e hiʻo, e pata i te hōhoʻa hōʻē atoʻa ia nō Teahupoʻo, nā roto i te Heiva Tūʻaro Nui. Nā teie atoʻa ʻare i roaʻa ia Kauli Vaast te fetiʻa piru mātāmua roa nō te Heiva Tūʻaro Nui o te hōrue. E teie hōhoʻa te poroʻi i muri mai, ʻia vai maoro ā te heʻe uri o Teahupoʻo, nō te uʻi hau, nō ananahi. Terā, faʻaea noa tātou i niʻa i te tai i te tuhaʻa o te vaʻa tā tātou ia mau māʻona o tei tiʻa atu i Hilo nō te hoeraʻa vitiviti, i teie pō hōʻē pupu e tā mai ai, teie hoʻi pupu, tei rave atu i te rēni revaraʻa Vehi, Tahiti, Faʻaʻa, e nō te rahi atoʻa o te mau horopātete, te piti o te pupu, ananahi ia ʻua tae mai, ʻua orahia mai tā tātou mau māʻona inaha i teie taime nei, e Verōua tei faʻaruruhia nei e te fenua Vehi, te nūnaʻa atoʻa ra, Verōua tei topahia te iʻoa ʻo Hōne. Terā mai, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai hoa here mā, parau hopeʻa atoʻa nā tātou hoʻi ia ʻati purōmu tei tupu i teie avatea nei i Papara. E pae taʻata o tei pēpē utahia atu i Taravao. Te tupuraʻa o te ʻati hōʻē ia fauraʻo, tē ʻimi ʻia hemo atu ʻoia i te pereʻoʻo i mua mai iāna, ʻaita rā i roaʻa iāna i te tāmaru, ʻua huri roa teie pereʻoʻo, ʻua topa te pau uira, tē niuniu atoʻa hoʻi i niʻa i te purōmu, taupupu roa aʻenei te tereraʻa pereʻoʻo i niʻa i nā rēni e piti i Papeʻete haere atu Papara, Papara, e pau atoʻa mai i Papeʻete nei. Terā mai hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa māturuhia roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett, ananahi pō ā tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi tātou pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.